وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, senantiasa kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala, salawat serta salam senantiasa tercurah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum kita memulai, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kemudahan bagi kita dalam segala urusan kita, terutama dalam belajar Al-Quran ini. Mudah-mudahan juga Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kemudahan bagi kita, bagi yang sedang menghafal Al-Quran, maka kita berdoa kepada Allah mudah-mudahan dimudahkan dalam prosesnya dan dikuatkan dalam hafalannya serta dapat mengamalkannya. Allah manfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna tuqan wa hudan wa salahan ya rabbal alamin. Baik, langsung kita bisa dilihat ya Al-Quran surat Al-Baqarah ayat 54 sampai 57 insyaallah. Baik, bisa diikuti ya setelah saya bacakan. A'udzu billahi minasy syaitonir rajim. Silakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. إذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم. Baik, 1, 2, 3. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا. 1, 2, 3. إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم. 1, 2, 3. إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم. Ya, 1, 2, 3. ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. Ya, salam.
إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة. Ya, 1, 2, 3. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. Ya, silakan. 1, 2, 3. فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. Ya, 1, 2, 3. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. Diulang sekali lagi ya. Di bagian lam yang lam yang pertama ada tasydidnya. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. Ya, 1, 2, 3. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. Ya. كلوا من طيبات ما رزقناكم. Ya, 1, 2, 3. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Ya, 1, 2, 3. وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Baik. Kita coba satu persatu ya. Baik, yang pertama Bu Faridah, silakan Bu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bittikhadhikumul ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum. Ya.
Dzalikum khairul lakum 'inda bari'ikum fataba 'alaikum innahu huwat tawwabur rahim. Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta narallaha jahratan fa'akhadhatkumus sa'iqatu wa antum tanzurun. Baik, diulang dari wa antum tanzurun. Untuk mim sukunnya jangan ditahan Bu ya, karena mim sukun tidak bertemu dengan mim atau ba. Dibaca jelas saja. Wa antum tanzurun. Ya, seperti itu ya. Tsumma ba'atsnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Hati-hati, la'allakum tashkurun. La'allakum tashkurun. Ya. Wa zallalna 'alaikumul ghamama wa anzalna 'alaikumul manna wassalwa. Kulu min thayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Sadaqallahul azim. Baik, Masya Allah, barakallahu fiik. Jazakallah Bu Farida. Ada sedikit saja ya untuk bagian yang memang kemarin kita sempat bahas, yaitu di huruf zal ya, huruf zalnya jangan sampai dikolkolahkan. Wa iz qala ya, seperti yang paling atas. Wa iz qala Musa, jangan sampai dikolkolahkan huruf zal ya, zal apa namanya, za ya, za-nya. Ya. Bagaimana caranya? Caranya jangan apa namanya, untuk lidahnya tempelkan terus. Wa il jangan sampai diturunkan lidahnya, jangan sampai wa il. Nah, kalau diturunkan pasti ada qalqalah. Jadi apa namanya, di ujung lidah itu nempel di bagian gigi seri atas ya. Wa il qala ya, seperti itu. Wa il qala. Iya, betul ya. Di situ. Jadi memang apa namanya, terdapat munculnya qalqalah itu karena memang lidahnya sudah turun ya, sudah turun duluan. Itu. Baik, berikutnya sedikit saja, yaitu fatubu ila bari'ikum. Nanti ketika menemukan bari'ikum ya, di situ tadi memang agak sedikit apa ya, lebih panjang daripada mad apa namanya, mad asli yang lainnya. Maka hati-hati dengan fatubu ila bari'ikum. Ba-nya juga segitu, ila bari ya, di situ sama, dua-duanya 2 harokat ya, jangan sampai dibaca fatubu ila bari'ikum. Hati-hati ya di situ. Jadi ba-nya tetap 2 harokat sehingga tidak boleh dipanjangkan melebihi apa namanya, batasannya. Baik, jazakallahu khairan Bu Farida, terima kasih. Berikutnya Pak Asrizal, silakan Pak. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Baik, jazakallah Pak Asriza. Berikutnya Pak Kris, silakan Pak Kris. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa id qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bittikhadzikumul ijla fatubu ila bari'ikum fatubu dari situ Pak Wes fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum Dalikum khairul lakum inda nari'ikum fataba alaikum. Baik, diulang lagi sedikit. Dalikum khairul lakum inda bari'ikum. Ya, di situ ya. Diulang lagi dari dalikum. Zalikum khairul lakum inda nari'ikum fataba. Itu di situ huruf ba. Inda bari'ikum. Zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum. Innahu huwat tawwabur rahim. Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta narallaha jahrah fa akhazatkumus sa'iqatu wa antum tanzurun summa ba'asnakum min di mautikum la'allakum tashkurun.
wa zallalna alaikumul ghamama wa anzalna alaikumul ghamama. Di mim yang pertama yang dipanjangkan. Ya, silakan. wa zallalna alaikumul ghamama wa anzalna alaikumul manna wassalwa. Ya. Kulu min thayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yaslimun. Baik, barakallahu fiik. Jazakallahu khairan Pak Kris. Baik, berikutnya Al-Akh Firdaus, fadhal. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Fadhal, silakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bittikhadikumul Anfusakum bittikhad. Di situ ada mim sukun bertemu dengan ba. Bertahan. Innakum, dari situ saja. Innakum zalamtum anfusakum bittikhadikumul ijla fatubu. Ya, fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dzalikum khairul lakum inda bari'ikum. Dzalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum innahu huwat tawwabur rahim. Wa idh qultum ya Musa. Untuk mim itu jangan ditahan. Wa idh qultum ya, langsung. Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta narallahu jahrah فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليهم. Lam yang pertama ada tasydid. Iya. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. صدق الله العظيم.
Ada Ustaz. Taib silakan. Afan. Aduh, ke ini ya. Baik, Firdaus. Ya, Ustaz. Mohon maaf, diulang yang ayat terakhir. Mohon maaf. Dari wadhalalna, Ustaz. Ya. Mohon maaf sinyalnya agak ini. وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَىٰ Iya. كُلُوا مِن طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ وَمَا ظَلَمُونَا وَلَكِنْ Zalamuna itu panjang. وَمَا ظَلَمُونَا وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. Baik, barakallahu fiik. Berikutnya Pak Yuliadi, silakan Pak. Nah, Ustaz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا. Ya, silakan. Fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dzalikum khairul lakum inda bari'ikum ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى Alaikumul manna wassalwa. Nun di situ nunnya tidak dipanjangkan, tapi apa namanya? Silakan.
Wa zalalna alaikum. Wa dhallalna, di situ ada tasydid. Ustaz. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. Ya. Ya, silakan. Tunggu dulu, ininya tadi berubah itunya. Man alaikum man. Kurang ke atas kayaknya statinnya Ustaz. Screenshotnya. Oh iya, Syah. Mohon maaf. Silakan. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Baik, barakallahu fiik. Wa jazakumullahu khairan katsira. Alhamdulillah. Sudah sampai ayat 57 ya. Ya, mudah-mudahan bisa kita khatamkan ya, walaupun sedikit-sedikit ya. Walaupun sedikit-sedikit, mudah-mudahan dengan terus-menerus istiqomah dalam membacanya, nanti mudah-mudahan bisa memperlancar lagi ya, memperlancar lidah kita ya dalam dan terlatih lagi dalam membaca Al-Quran insyaallah. Dan memang salah satu daripada untuk melancarkan Al-Quran itu adalah kita sering baca memang. Ya, sering baca dan sering dikoreksi ya. Sering baca dan sering dikoreksi. Baik, barakallahu fikum. Ada yang perlu ditanyakan? Tidak ada. Mungkin Jika tidak ada, Ustaz Afwan. Fadhal, silakan. Enggak, ini mungkin Ustaz. Kadang-kadang kan kita nafas suka nggak nyampe tuh Ustaz. Kira-kira ada teknik-tekniknya yang bisa di-share sama Ustaz gitu. Tips-tipsnya biar agak nafas ini bisa agak panjang gitu Ustaz. Baik. Untuk nafas itu memang masing-masing orang ya terkadang beda-beda ya. Terkadang beda-beda. Jadi memang ada yang nafasnya panjang, ada yang memang pendek. Dalam hal ini memang untuk ikhtiar kita adalah olahraga itu membantu Pak ya. Olahraga itu membantu dalam untuk nafas kita itu bisa membantu. Dengan olahraga kita bisa membantu. Kemudian juga sebelum membaca Al-Quran, usahakan kita betul-betul mengambil nafas. Ya, usahakan mengambil nafas karena apa? Yang namanya al-waqfu ya. Al-waqfu itu berhenti. Itu tujuannya adalah untuk mengambil nafas dan ambilnya nafas yang sempurna, jangan terlalu cepat-cepat ya, jangan terlalu cepat-cepat sehingga kita hanya mengambil sedikit dari nafasnya gitu, hanya sedikit mengambil. Nah, karena biasanya pengen cepat-cepat ya, seperti itu. Nah, itu juga termasuk ya salah satu yang membuat kita terkadang menjadi pendek ya, karena biasanya kita mengambil nafasnya tidak sempurna ya, dan kita selalu cepat-cepat dalam membacanya, itu saja biasanya ya. Insyaallah dibarengi dengan olahraga ya, insyaallah bisa ini, apalagi renang ya. Renang itu bagus tuh buat pernafasan. Insyaallah itu membantu. Dan terus juga untuk membaca satu lagi itu biasanya dengan terus mencoba-coba ya, dengan mencoba-coba, misalkan baca ayat yang pertama ini kan lumayan panjang nih, dicoba-coba terus ya. Misalkan yang pertama
Kita baca sampai innakum zalamtum anfusakum. Coba lagi nanti satu nafas ke fatubu ila bariikum, misalkan seperti itu. Atau nanti lanjut lagi faqtulu anfusakum, ya satu kali baca sampai situ, kira-kira bisa atau enggak. Itu latihan saja tapi ya, dalam latihan, tidak dalam serius tilawah ya, seperti itu. Itu juga membantu. Baik, itu barangkali yang bisa disampaikan. Silakan, ada lagi yang lain? Baik, jika tidak ada, nanti mohon diingatkan kembali saja ya di hari Sabtu. Kalau misalkan tidak linknya belum ada ya, nanti tolong di ini saja, dihubungi saja. Khawatir lupa gitu ya, khawatir lupa lagi. Insya Allah nanti kita saling mengingatkan ya, saling mengingatkan saja. Baik, ditunggu yang masih belum memulai untuk menghafal ya, ditunggu hafalannya insya Allah ya. Mudah-mudahan dengan begitu kita bisa lebih dekat lagi dengan Al-Quran ya. Baik, barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan katsira. Kita tutup. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan Ustaz. Terima kasih semuanya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.